Hey, hey, my country people, e don set. Another one don fall out. Tori don japa. This is not a small something o. Judy Austin don enter one chance. Judy Austin, Enugu bag of dirty, Enugu bag of rice, Enugu bag of sasa. She don drag Yul Edochie leg come out again o, my people. It's not a small thing o. Make una see the woman wey our popular Nollywood actor dey flaunt for social media. Public toilet. This one shocktalize me. Wetin dem say this woman Judy Austin do, my people? Ah, Judy Austin desperado, e no get part two o. No wonder her mama dey force her make she go dey kolobi another person husband. What a desperado family. What a olosho family, my country people. Make una sit down jeje, make una grab una popcorn and make una grab una wine. Make una use am take dey download this very ogbonge update wey dey fall out right now for the media. This one I wan tell una so e go shockalize una. No be shortalize o, na shockalize. Hey, hey. Na this one I dey call buncha. My people, it's not a small something. Let me just go straight to the point because I no go take for here at all. I wan just dey give out to una as the way the matter take dey fall out right now for inside social media. My people, that native doctor wey dey say Judy Austin and her mama dey use like Judy Austin native doctor, they say the man don fall out, guys. They say the man dey drag Judy Austin, dey drag Mr. Obasi, Judy Austin ex-husband. Guys, if una remember say Mr. Obasi say na him be Star DK full blood, that Star DK na him pikin. My people, nothing wey we no go hear o, nothing wey we no go see from this evil woman hand. The native doctor say if Judy Austin no return back him pikin to am, that him go come expose Judy Austin. That they say the native doctor use him hand take beat his chest o, say that pikin Star DK na him own. I was like, so Judy Austin just still go low like that. If because of another person husband, so you go dey give everybody kpekus, make you take fight for yo yo yo. Hi, this woman, eh? I fear who no fear this woman o. My people, they even let us know say that pikin wey she welcome wey never too tey, that her daughter wey she come dey call her Ada, they say no be yo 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 get am. As a matter of fact, they say e fit be say na the same papa wey get Star DK, na him go still get that her daughter. So now, they say the native doctor say if Judy Austin no return that pikin to am, that he go make Judy Austin confess, and if he confess finish, he go make am run mad. Hey, I was like, this case is serious o. So Judy Austin have something to do with native doctor. E go dey do do because of say you wan put pepper for May Edochie eye. No wonder Judy Austin dey use her hand dey beat her chest. Say na she break record of husband snatcher. They say wetin Judy Austin no go fit do, e no dey exist. My people, this one wey I hear so this very evening so, this one e shortalize me, e weak me. Say Judy Austin go just still go low that low. Say na to the extent of doing things with her native doctor. Una know say they say all those native doctors, some of them, they dey chop their clients. Anytime wey be say their clients take carry work go give them, if na the one wey they like, they love, before that person go fall for their trap, that person no go know. E fit be say this woman do that thing, make e for take get May Edochie late son down. Because this woman, all her efforts for that family na to bring May Edochie down, na to put tears for May Edochie eye. She no mind o, because this woman na evil woman. She can go that length because of May Edochie. Ah, people are wicked o. I just thank God now say everything don dey backfire for her. Wetin e go profit you wey you go gain this whole world? You go come lose your soul. Vanity upon vanity. They say the wicked shall never go unpunished, and no peace for the wicked. You dey run, dey enter scatter because you no want make the real father of those two kids, you no want make dem fall out. You no want make the truth make e fall out for media, because you yourself know say those two pikin wey you dey carry dey go, no be the person wey dey force am for e body, no be him get am. As you don use sham take spoil your baby husband, e no come know wetin e dey do again. Any bad wey e dey do, e dey look am as good. My people, something dey happen for life o. This woman, Judy Austin, the speed wey she take fall out this time around, e no get part two o. Judy Austin come out today. She say na she be the woman wey break record of husband snatcher. I was like, so this woman dey proud, dey put. She dey happy, dey put, say she be husband snatcher. This woman say God love am well well o. Say wetin she dey ask God, say even before she even ask, God already answer am for her. I come surprise o, say na leftover food na him this woman come dey drag o. Wetin your mate, your fellow woman left, wetin your fellow woman reject, na you come dey carry as gold, as diamond. Judy Austin, dey shame. You see as your name take dey drag. This one go come, e go say na him be the father of your pikin. Tomorrow, next person go still come because you be public toilet. Na only public toilet na him different different men e go dey fall out. Una go bow now say if that native doctor do DNA test with all those Judy Austin two pikin, una go bow say e fit be say na the native doctor na him go get those pikin, because Judy Austin na the woman wey ready to take do anything, anything wey, like, she ready to take do any sacrifice just to take get Yul Edochie, just to take drive May Edochie comot for her husband house. I never see person wey God go love. Na person husband na you go dey drag, na second wife position na you go dey, and you no go get rest of mind. You say God love you, you no get rest of mind, you no get peace. Since a year now, dem dey drag you up and down. Person wey God love o, I never see say she don sign any endorsement deal as she reign pass. As she dey claim say na she break the record of her husband gbabas, she never sign any deal. Even her friend Santa Manches, wey even come out yesterday, that one don even sign deal, and she come even shame go post Santa Manches. Dey happy for her. Dey celebrate Santa Manches. Say God, thank God for her life o, she don sign deal. But you wey God love, you wey say you be God favourite, you never sign any endorsement deal at all. Rather than na different different men dey come out, dey say they don sleep with you, they don do things with you, they even dey drag your pikin. Shame on you. Yes, make una leave una comments.